mamvinyo na indri na wazade iho, sha wastehi mdrumshe ho dahoni, warumile mdrumshe mna riali ho dahoni, no wana, wakandza izo, nano walo na problemu za mivurano, dawo ne mdrume ne mdrumshe kwatsulawa mivurano, heni sawa ndzo warongoa mna ndrongo mtiti ngwatsungo vurana, o mdru katsina mvitsa ila hotsengele mdrumshe, katsudjisenti à l'aise, katsudjisenti na bwe kange hule ngudjibiwa, ngena furasha etsengela karibu, katsudjisenti à l'aise, malalama ili mdru yanwe, ya uya mnose, ili wa itowe ze nyimani izo, ne ze ndrini izo, reka husuda, reka masahiri, reka mtihani basi wa kimungu, ili Mungu atowe ze mushkila izo. Ngamdjo mnikani mna formation uwo, ili haina mdru yadjuwe o usiku yadjo uparisa ho dahoni hahe. Ile ni mdru yadjuwe o usiku yadjo uwaswili ho dahoni hahe, o wasa wanireya ze adresse na wale kao kwadjanireya sha wanipara, kwadjaniparisa pvao, ili niwambiye enamna wadjo uniparisa haraka, inshallah taala. Haizo watukufu, ngaridjo undjia harimwa ze miracle. Ndeze miujuza zahe mitrume. Ndeze miracle, ndeze miujuza zahe mitrume. Handani ngarandisawo mbaba hatru Adamu yetsi rasulu sha ye nabi. Mbaba hatru Adam, il faut connaître bien. Yetsi rasul, c'est pas messagerie, mais c'est prophète. Il y a des messageries, il y a tous les prophètes, tous les messageries sont prophètes. Haina mndru messagerie, yapvo ye nabi. Haina mtrume ye nabi. Hauka mndru ka nabi rangu nge mndru ahe haka mtrume. Haizo eka mndru nge mtrume, yapvo nge nabi toujours. Sha mndru djuwa hakaya nabi, sha yatsike mtrume. Fundi releze ndro relewe. Esheleba mwandzo nambe ze miujuza zahe mitrume. Bo fundi, eleza ndro, ili mwelewe ndro. Fundi eleza ndro, ndje karidjelewa, releza ndro. Ehe, antse fidjo. Yaani, na mwishe ndro. Haina mtrume, chaque messager. Mtrume, haina mtrume ye nabi. Sha haina nabi yetsi mtrume. Mwelewa hadisi kamdjelewa? Yaani, mndru ka nabi rangu, nge mndru adjanikwa daraja ya utrume. Mwelewa? Sha eka mndru asa nge mtrume, yapvo asapvire daraja ya nabi, yapvo nge nabi, halafu nge mtrume tsena. Sha mndru djo haka nabi basi, sha yetsi mtrume. Ye différence ndri bo fundi, ili mwelewe ndro, ndjo heleza ze miracle za mitrume. Ye différence ndo uka, ili mwelewe ndro, shele mndru atsudjo danganya bo fundi, mi ntsuelewa pvanu nabi na mtrume dje, ye différence dje. Mwandzo nihwambiye. Ye rasulu na nabi hindri, ye différence messager na prophète hindri. Mwandzo welewe. Chaque messager, toujours lui, c'est prophète et messager. Mais c'est pas tous les prophètes sont messagers, non. Peut-être, tu commences prophète, après tu arrives le deuxième étape, c'est messager. Si tu as vu quelqu'un, c'est messager, ça veut dire lui, c'est prophète et messager. Mais peut-être si tu es prophète seulement, c'est pas messager. Usawelewa hadisi yo? Utsikandza mwelewe e hadisi yo. Yaani, yapvo bo watukufu msa mwelewa ndro ndroka. Nabi, wo mndru yambiwa ndrongo ni Mungu, yaeleze wandru walo karibu naye, yawambiye za Mungu, sha kadjapvehwa spécial harimwa communauté. Kadjapvehwa harimwa communauté spécial. Ya, wo nabi, kadjapvehwa harimwa communauté. Mfano mbaba hatru Adam, yetsi mtrume. Hauka ye mbaba hatru, yapvo djoka mtrume wa communauté nde, wo kwandla mpye wona. Haizo mbaba hatru Adam, ye nabi, c'est prophète, mais c'est pas messager. Yetsi mtrume. E mana mtrume, wo nde yapvehwa harimwa kaumu, harimwa communauté, kaumu ya wandru, yende yawambiye obligatoire, yawaamrishe, yambe djau. Wo nde wambwa, pvani nde wambwa messager, mtrume. Haizo, mndru yambilwa ka yafanye ndjema, yambiye wandru wafanye ndjema basi, sha kadjapvehwa harimwa communauté spécial. Yeye nde udjuwa, yambiye wandru mbaba djo ushinda, ye mbaba djo djuwa, yare Mungu, ye uparisa habari za loha Mungu, he nabi, ye uparisa habari za loha Mungu, waparisa habari za loha harimwa malaika, sha kadjapvehwa spécial harimwa umma, harimwa communauté, yapvo uwo nabi. Mbaba hatru Adamu ye nabi, ye uparisa habari za loha Mungu, parisa habari za loha malaika, ye udjo hambiya wandru wafanye ndjema, sha kadjapvehwa harimwa ummati. Mwelewa hadisi? Halafu, yapvo mtrume wa handani duniani swafi. Ye hambwa mtrume Nuhu. Mtrume Nuhu, c'est le premier messager. Le mtrume wa handani. Sha avant ya yapvo, wakaya manabi, nabi basi. Waka nabi, hama ngapvo mndru adjwambwa Shithi, wo nabi, Nabillahi Shithi. Sha yetsi mtrume yapvehwa harimwa communauté. Sha ye haka wamba ndjema, kaeleza ndjema, kauparisa habari za loha Mungu, sha kadjapvehwa harimwa ummati. Mwelewa za msa mwelewa, eshele ntsidjo letsa, msa mwelewa ndro. Haizo, mtrume Nuhu, yapvo ye mtrume, ye nabi, ye mtrume tsena. Haukaye, ngudjuo, ngwiro habari za Nuh Mungu, hapvehwa harimwa ummati wahahe wahe kaumu mtrume Nuh. He, mtrume Musa, yapvo ye nabi, hauka ngupariso habari za Nuh Mungu, ngudjo djwambiye wandru tsi bahi, hapvehwa harimwa e kaumu yahahe, yende yawasilimishe. Apvo mtrume Musa, apvo ye mtrume, ye nabi, ye mtrume tsena. Mtrume Isa, apvo ye nabi, ye mtrume, hauka hapvehwa harimwa wandru wahahe. He, mtrume Dauda, ye nabi, ye mtrume, hauka hapvehwa harimwa o wandru wahahe. He, yapvo mndru yapvehwa harimwa kaumu, yapvo ye nabi, tsi bahi ye mtrume. Msamwelewa ili mdjo helewa ndro, msamwelewa ndro nondo. Na, numéro 2, ili mwelewe ndro ngendjo eleza ze miracle. Numéro 2. Ye mitrume, Mnyezi Mungu yawapveha, oharimwa ze kaumu zahao. Harimwa ziyo, ngwawo 314. C'est combien ? 314. C'est messagers et prophètes. Yaani des messagers, ye mitrume, tous les messagers. Ye mitrume piya Mungu yawapveha duniani. Wakaupvehwa, oharimwa ze kaumu zahao. Wenda weleza wandru e dini. Wakaya 300, 314, yaani 314. Iyo nde total yahe mitrume Mungu yawapveha duniani. Sha owavumbulwa oharimwa e Kur'ani ngwawo 25. She mitrume wadunga yapvo kwadjavumbulwa e madzina oharimwa e Kur'ani. Mnyezi Mungu hamba harimwa e Kur'ani, hambiya mtrume ka منهم من قصصنا عليك. Ngapvo mitrume rahwambiya ze kiswa zahao oharimwa ye Kur'ani. ومنهم, na ngapvo mitrume tsena, bo mtrume Muhammad sallama, ومنهم من لم نقصصهم عليك. Ngapvo mitrume ratsuhwambiya ze kiswa zahao oharimwa ye Kur'ani. Mwelewe hadisi yapvo. Hayizo yapvo ngapvo mitrume owavumbulwe madzina sont mentionnés dans le Coran, c'est 25. Mais tous les messagers d'Allah sont 314. Ngwawo 314 nde mitrume piya wapvehwa duniani. Yo nde mitrume wapvehwa harimwa ze umma zahao. Mwelewe hadisi yapvo? Naam. Sha ze nabi, nabi, yaani wo mndru unikwa habari ni Mungu. Yeleze wandru ndrongo za dini. Sha kadjapvehwa harimwa umma wahahe. Yumkinishiha harimwa mdji mdzima, pvwaka nabi 20, pvwaka nabi 40, yokiri. Ko wala tsi mitrume. Sha izo nabi, mndru ya uparisa habari ha Mungu wambiye wandru. Sha ye tsi mtrume. Hauka yo kaikiri mitrume mili wake harimwa mdji mdzima. Kena ukiri mitrume mili wapvehwa harimwa mdji mdzima. Kena ukiri. Yapvo mtrume ngondo mahala fulani, mtrume fulani apvehwa mahala fulani. Sha nabi, woyi mndru nabi, yeherwa habari ha Mungu ne malaika, sha ye kadjapvehwa harimwa communauté, ngwadjo udjuwa wakaye, même 20 harimwa mdji mdzima. Nabi, ngedjo ukiri hata wakaye 50 nabi harimwa mdji mdzima. Kwa izo nabi basi, nabi ba, nabi, yadjwambe za Mungu basi, sha ye kadjapvehwa harimwa communauté. Hayizo ze nabi, ze nabi bahi. Na wala maprof ze nabi bahi Mungu yazipveha duniani. Wontsi piya, ngwawo, ivumbulwa ni Imamu Aba Hamid Al-Ghazali, iridi vumbulwa no wanazioni ze nabi piya, ngwawo 124000, o wanazioni wasamba ngwawo 125000. Ngwawo 124000, yeziyo zasa zamba ngwawo 125000. Ngapvo udja bo futsa, buhala pvo raka usoma ya Hidayatul Atfali, pvo raka shioni raka usoma yamba ze nabi ngwawo 3000, 3000. Oui, hauka pvala rika CP1. Apvo rika CP1, ridja CP2, ridja CM1. Apvo eka riwaswili hadju ngadjo dja riparisoka. Ashe, pvala ze nabi kazitsi 3000, hari ze nabi ngizo 124000. Ayizo, yapvo ze nabi piya, nde ze nabi piya, ze nabi, sha wo tsi mitrume, wo tsi mitrume, sha wo nabi, wakaya 124000. 124000, zihwi djana, yaani 124000. Yapvo msamwelewa ili ze ndrongo zidje, ndjo mwelezani ze miracle zahe mitrume, msamwelewa eze habari zinu bo watukufu, ili nimpvenuliye ni ndro. Ili ze ndrongo rizidjuwe ndro, ile dini yahatru ridjuwe. Ayizo ye Mayahudi, wawo wotso subuti wauwa nabi 10, 20 usiku dzima, wotsodjuwa. Ngapvo usiku ye Mayahudi, wauwa nabi 40 za kamili. Wauwa 40 nabi, watsoziuwa usiku dzima. Ze nabi itsoka ulwa ajabu. Ko nabi wotsi mtrume yapvehwa spécial. Wanisha wo mndru ya werwa ndrongo za Mungu, yambiye wandru za dini. Nabi. Sha wo kadjabi harimwa communauté, watsudo warenge wa, heni ya nabii welezo, yotsudo mu. Ngapvo yadwambwa Nabiillahi Huzqiyal, wo nabii, adwambwa Nabiyullahi Huzqiyal. Wo hambiyo wandru ka pvanu, hambiye Mayahudi ka pvanu, ngapvo adhabu ya kaburini. Ho kaburini ho, ngapvo adhabu yeka mndru afanya mbi, ne mndru yafanya ndjema, ho kaburini, ngapvo raha, ngapvo jardin ya mbepvoni, ngudjo buliwa ho kaburini, le kaburi ngalidjo uradjisiwa, ngudjo ka harimwa raha, ngudjo ona neema, ngudjo ka harimwa djau na djau. Haweleza ze raha zo kaburini djo fanya ndjema. Wana haramu wala Mayahudi, wana haramu Abuja, watswenda watsimbi ngama, watsimbi trou, trou, watsimbi shimo, trou, ngama nkuu. Wende warenge wola nabii wa Mungu yadwambwa Huzqiyali. Eshilero djo undjia harimwa ze miracle zahahe mitrume. Warenge wola nabii wa Mungu yadwambwa Huzqiyali, wende wamdjusa. Wamba ndzo tsengela hunu, tsengela hunu. Wambe zadjiri ndri. Hamba tsengela hunu. Wadjo mrenge, wamba ndzo, epvala hwamba dje, hamba ho kaburini ngapvo ndri. Hamba ho kaburini, wandru watso amini Mungu, watso ufanya ndjema, ngapvo adhabu na mndro na adhabu. Hamba he, halafu ufanyo ndjema. Hamba ufanyo ndjema, ho kaburini, ngudjo ona raha, ngudjo ona neema, ngudjo landro, le kaburi ngalidjo uradjisiwa, ngalidjo uona ze habari, ngapvo mbepvo, ngapvo djau. Wamuzisa, uka ulayi ho huziwono, ugotsorambiya mnyanya. Wana haramu Abuja Mayahudi. Mayahudi wanu, wanu Abuja. Wamuzisa wola nabii, yadwambwa Huzqiyal uka, ye uka hula ho kaburini ho. Huono ze habari izo, au ngotsorambiya mnyanya na batani na ndrabo na uri hadaya. Uka ulayi ho wono. Hamba she mi ndjalayi ho ndjakana lo kaburini ndjaziwono. E uzidjuwa dja, Mnyezi Mungu nde mdjuliza, hamba Mnyezi Mungu nde mdjuliza. Hamba e malaika wandjuliza, Mnyezi Mungu wandjuliza, ze habari izo uka ho kaburini ngapvo djau na djau na djau. Hamba he wala Mayahudi wamwambiyo ka basi, ka basi tabu, ka basi tabu. Baba nungari hulindao, udje urinike formation. Wale wadisi. Halafu wewe nga usuri ka ngodjo hundra ze neema izo au. Wale hamba, inshallah, kwa mdjo hundra ze neema izo, ko ngamfanyo ndjema. Hamba basi, ka basi tabu. Yapvo, nde mana raka hurenga, ridje rihupvehe ho kaburini, wale hadisi yao. Wende waone ze neema izo. E namna ziliyo, yaani, ulendro mbapvi, kudjamba iho ngapvo kheri, wende wazambau, uzambau, ngwendo wahale, namna wende waone mbapvi ze neema izo. He, uradjisiwa le kaburi laho, wale hadisi yao, uradjisiziwa ndrondrondro, uplane ndrondrondro, wale hadisi yao, uone ze raha izo, udjibiwe iho hata, halafu après, ngaridjo upvitsa 1 mois, 2 mois, 3 mois, ridje ribuwe, wale hadisi yao, ridje rihubuliye, halafu rihutowe, ureleze ye raha wakahiwona, halafu ngapvo ili udje uronese. Larama Mayahudi, walono Abuja Mayahudi. Aibo, subhanallah, mdjo nisamihi ba, zembi, ndezitesa, mdjo nisamihi ekatsi tse, ekatsi shindwa neze ntseo, mdjo nisamihi ba, zembi ndezitesa, mdjo nisamihi. Mdjo nisamihi, wana ndo kawa kautsa wandrongoze kwadjaniparisa ba telefoni, mdjo weleza bana ba, namna wadjo niparisa haraka mtsikane harara. Ba Mayahudi wana Abuja. Izo, wamwambiya wola nabii wahawo, yadwambwa Huzqiyal kapvo, keri wende waone ze situation, ze habari namna ziliyo iho, halafu ulendro udjibiwe, halafu après ngono dja ureleze hadisi ya. Bahe wola Hizqiyal hamba she, iyo mpaka mndru hafu, iyo mndru kaende namo, iyo mpaka mndru hafu, na mi ndjafa. Wamba no, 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 karazi, karazi, ba we nabii, wamba we nabii, karazi, rihudzihe namo, wende waone ze formation, uzione ndro, urenge uhakikifu ze habari, halafu udje urambiye, hamba she iyo mpaka mndru hafu, hamba no, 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 karazi, karazi, karazi. Wamdzihi namo, wana haramu e Mayahudi, wadjusa wola nabii, yadwambwa Huzqiyal, wamtriya ho kaburini hula, warenge mbao, wafiniha, wamholela le kafu, wamfiniha namo, basi. Wamfiniha namo, apvo, basi, zindrongo zisa. Wapvitsi 1 mois, 2 mois, 3, hafu, ya, ngonifikiri kama kudjoka urende hafu, ya, zindrongo zisa. Yaani, basi, wamla, halafu après, wadja wado hadisi we, werenga ze débat ke barabu, we, wone ze formation, samba kumlawa, ba wala mndru Abuja, wala tsoka uri hadaya. Halafu kwadja buwa tsena, ba mari mlawe, wala mba ya rabu, we, wona ba shi mlawe, ba wala tsoka uri hadaya, uri mlawe. Wamdzihi namo, ze habari zisa. Haizo ngapvo yadwambwa Nabiyullahi Urmiya. Wo nabii wasa tsena. Ngapvo nabii yado hambwa Urmiya. Wo nabii wa kamili, nabii Urmiya, Nabiyullahi Urmiya. Ye Mayahudi watsomrenga Nabiyullahi Urmiya. Wamwambiya uka epvala hwamba dje. Hwamba Mtrume Ibrahima hahifadhiwa no mndro hawo. Pvala huramba hadisi, ndola Urmiya, ngwambiye Mayahudi ye kiswa ya Mtrume Ibrahima, ngwambiye kiswa mtrume Ibrahima, Hatrilwa harimwa mndro, na djanda hala mndro livuziziwa, Mtrume Ibrahima hafungwa emihono, hafungwa emindru, hatrilwa harimwa le djanda hala mndro ilo ni Namrudha, halafu Mnyezi Mungu harongoza wo mndro ukaye baridi, baridi ya salama, ya kheri, ya baraka. Haizo Mtrume Ibrahima hahifadhiwa, kadjapva wo mndro, haroha normal. Emayahudi wamba, ngawe swiri ne hadisi iyo. Urumia amba, oui, ngami swiri, uka Mtrume Ibrahima hatrilwa harimwa mndro, kadjapva. Swiri, ngami swiri, basi. Mtrume wainza, wala mayahudi na watsu wenda wavuzize djanda hala mndro. Na wala mayahudi, wende wavuziza mndro, djanda hala moro, walivuziza moro pvale. Wende warenge wala nabii Urumi, wamba la hadja. Katswelewe hadisi za djinti, amba ntsu. Ipvala djana hurambiye dji hadisi. Kudjamba ngapvo mtrume wambwa Ibrahima, yatrilwa harimwa mndro yatsuhupva, amba izo kweli. Amba basi, nde mana rakahandza pvatsu, riwone, rihutiye harimwa mndro unu, mkana baraka. Ha? Rihutiye harimwa mndro unu, halafu utsipve, wale hadisi, amba hamba, sha mi tsi mtrume Ibrahima, amba, sha, karatsi, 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 kwamba ukana, uwo nabii, karatsi bo nabii, karatsi, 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 karatsi. Tutsi urtsi namba, sha mi tsi mtrume Ibrahima, amba, no, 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 karatsi, karatsi, ili pvaho riwone uka kudja kuna kahupva, wale hadisi yao, leo uka kuna kahupva, hadisi iyo riwone, ili riwone ze haku hakika, ba hurambiyazo, wadjusa wala nabii Urumi amba, she na mkaratsi, na mkaratsi, na mnirantsi, ba mi ndjapva mwandzo nipvisiwa, mi tsi mtrume Ibrahima, apvo ene ndjapvo, amdjo hupva, amba, sha, apvo ngora bonda, apvo kudjamba Ibrahima kadjapva, amba, sha tsamba mtrume Ibrahima, ngu mwandzani wa Mungu, haumbo Mungu kadjapva, sha tsi ndami Urumia, tsi nabii la Urumia, amba, sha karatsi, bo we nabii, we nabii, hayi, bisi, ndzo, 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 ndzo. Wamrenge, wambisi namo, basi, watsombisa namo, wamtru harimwa le djanda hala mndro lila, wambisi namo, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yaani, wanadamu wa budja, mayahudi wa budja, watsombisa namo, wamtriya hula ndiso hupva, basi, pvo yashemeza, yapva, hayi, tsabungo upvo, hayi, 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 tsabweza, yapvo dje, hashemeza, ngambo, hayi, hayi, yapvo dje, kungo upvo, hayi, hayi, kudjafanya tsa mtrume Ibrahima, hayi, oh, yo, nabii, hayi, wa basi, wamwangala pvala wamtse sha hata hafu, basi, wambisa namo, izo wanaharamu wa budja, wanu wanaharamu wa budja, subhanallahil azim, wa atubu ilayh. Eka mndru ambilwa uka ye Yahudi, mndru na mane swafi. Edjo hwambiya uka we Yahudi, mndru na mane, mndru mana swafi. E mndru djo subuti ahwambiya, mndru atsohwambiya wewe Yahudi wewe. Pvapvo lazima wewe, mndru hausiu. Mndru hausiu swafi. Mndru hausiu swafi. Mndru hausiu swafi. Yahudi, mndru hausiu, mndru hausiu. Narendelee harimwa ze miujuza zahe mitrume, sheleze miniti. Izo ngarandisao ye nabii mbaba hatru Adamu alayhi salam. Harimwa muujuza wanikiwa mbaba hatru Adamu, muujuza muhuu wa handani. Ngapvo ulapvo yaumbwa, yo releze namna mbaba hatru Adamu yaumbwa, ntswandza nredjei. Sha ngasi harimwa muujuza tsaunu wanikiwa mbaba hatru, yaani mbaba hatru Adamu. Ewo muujuza ndawo. Nde aya Mnyezi Mungu yamba ukana, وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة. Ngarandisao ze miujuza, namdjiprépare. Muujuza numéro, ngarandisa nabii Adamu. Après ridje mtrume Nuhu, après ridje mtrume fulani, namwishiye ze dakika, mratsu djorata, djabo fungo répéter, ntswandza nrépéter, namdjiconcentre, namdjiconcentre, namdjiconcentre. Numéro 1, ngarandisao ze miujuza, ngarandisao ze miujuza bo wandru, randisa mbaba hatru Adamu. Numéro 1, ndo muujuza wanikiwa mbaba hatru Adamu. Ndo muujuza wanikiwa mbaba hatru Adamu. Numéro 1, ngarandisao bo wandru. Napvo mbaba hatru Adamu haka mle. Mbaba hatru Adamu hakana 60 dhiraa. E hadithi irengwa ni Imamu al-Bukhari. Ngodjuwe mana 60 dhiraa. Yaani dhiraa yo nde moitié ya mètre. Yaani, ndapvandza pvandza udja pvanu. Yambwa dhiraa. Halafu yapvo iyo nde nusu ya mètre. Mètre, ngaridjo fanya mètre. Ola ngaridjo fanya, rifanye mètre. Halafu pvandza udja pvanu, iyo nde dhiraa. Pvandza udja pvanu, dhiraa, iyo nde nusu. Yaani mbaba hatru Adamu, o ule wahahe, ye, ngaridjo amba ndji, c'est pas largeur, longo, mndru amba ndji ndo ule, o ule wa mbaba hatru Adamu, hakana 60 dhiraa, yapvo iyo 60 mètres. Ilo djindru la mndru, mbaba hatru Adamu. 60 dhiraa, yapvo iyo 30 mètres. Mbaba hatru Adamu haumbwa hakana 30 mètres. Bo mze. 30 mètres, bo mze, iyo tsi ndo mzaha. Halafu owandru wakaudja apvo tsena, owana waka longueur, owandru wakaudodunga yapvo. Yapvo wakaudodunga wepvunguza apvo. Yapvo wakaudunga 20 mètres, wana hahe. wadjuhu, wakaudunga 20 mètres, oule bo mze, 20 mètres, wala 25 mètres, wala 26 mètres, wakahudja, wadosiha hambwani rahana hapvo. Kapvatsi yakaudépenser hapvo. Adamu, 30 mètres. Owadunga yapvo ngwadjao, ola ngena 29 mètres. Owasa ngudjo ngukano 25 mètres. Ola ngudjo ngukano 20 mètres. Wandru wadodja wepvunguza ze taille, wepvunguza hata sisi ummati Muhammad, si ndo watiti. Si ndo watiti. Si ndo watiti. Pvanu ze umma zapvira iho, wao wadoka wahuu. Halafu, owadodja weza, wadopvunguza mbapvi ze taille. Wala wadja waza, wadopvunguza ze taille. Wadopvunguza mbapvi hata sisi wa mwiso, si ummati Muhammad, si nda si radja watiti. Pvanu sisi watiti. Wao watsodjona hama si wananyantsu. Pvanu wandru wapvira wao, wao watsodjona hama si wananyantsu. Yaani karo dzima, hatsodjodjusa karo yatsorwa ra mndru dra, yarorendza he. Ayizo, yo, bo mze, c'est pas facile. Apvo pvanga randzo rindjie harimwa mujuza mwando. Ndo mujuza mwando toka ndareleza wahusu mbaba hatru Adam. Naam. Ngarandzo uridje omujuza wa mwando mbaba hatru Adam, ngaridjoleza pvaha. Aya, وعلم آدم الأسماء. Sha tsikandza nimpvenulieni mna ndrongo ka mbaba hatru Adamu, ye taille yahahe, enamna yaka mle, no wana, enamna waka wahuu, waka wale, waka wahuu, wapvo, eshele, he. Yapvo ngodjo kapvasa mndru yewona mndru wa, ngodjo kapvasa mndru yewona mndru wa 3 mètres, mndru ngushangala. Ha! Mbwana ula mle 3 mètres. Basi Adamu 30 mètres, 30, 30. Yaani 60 dhiraa, dhiraa 60, iyo metera 30. Iyo tsi nyangu. Ayizo waka madjindru, ndo, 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 madjindru. Yo nde mana Mtrume Musa yambia Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yauka, wo ummati wahaho wo watiti, wo watiti. Sisi madjindru ya wandru. Karidjaka ushinda reswali raka mbili pvo tasi na pvo masihu. Ummati wahaho wani nkwa swala 50, 60, 50 swalati par jour. Kwana ushinda. Wo wandru walemevu, wo watiti. Ummati wahaho wandru watiti. Ko nde wambia Mungu yapvunguza, pvahe Mtrume hari daredja yo mbinguni, hakambia Mnyezi Mungu apvunguze. Mtrume Musa harisikini. Mtrume Musa harisikinia, Mungu namdjaze kheri. Mtrume Musa, Mungu namdjaze kheri, Mungu mbariki, ba harisikinia. Hamba bo, ya Muhammad, hamba uninkwa swala nga, hamba tsininkwa 50 swala, nipveshe ummati wahangu. Ndo harimwa msafara Isra Miraj. Mtrume Musa hamba, o ummati wahaho wa watoto watiti. Harimwa Taurata tsiwono, harimwa isho sha Taurata ummati wa watoto watiti wana nkarara, wana watoto watiti djau, wa même pas 2 mètres kwadja timu. Wa même pas 2 mètres kwadja timu, wa kwadja timu hata 3 mètres, wa ummati wao, wa wandru walemevu watoto wana nkarara watiti djau. Hamba sisi mi Mtrume Musa no wandru wahangu, neze umma zapvira wakana 10 kilomètres, 10 mètres na 20 mètres na madjindru ya wandru. Wa kwadjaka ushinda hata weswali raka mbili pvo tasi na pvo masihu. Fatuzo ummati waho wandru watiti watiti walemevu. Ko nde ambia Mungu yapvunguza, ko nde ambia. Mtrume hari daredja ipvunguziwa hata irendeha swala ntsanu basi. Irendeha swala ntsanu. Hata ze swala ntsanu izo, Mtrume Musa hambia Mtrume ukashe. Hambia Mtrume ukashe, redjei ba izo zindji swala ntsanu par jour, izo ko nde wapvunguza basi rikana mbili bahi, wandru wangu kwadjaka ukiri waziswali. Kwende. Sha Mtrume